Дьэ элбэхтэр. Бугар онон ити дьэ үчүгэйи оҥоро сылдьар. Биһи кырдьаҕастар үөрэбит, кытаатын, итиирдик эһиги бу улууспутун итиирдик таһаараргыт атын улуустар эмиэ инньэ гыналлар ити барыта саханы аатырдыыга, саханы өрө тутууга аналлаах. Дьэ, баһыы буоллун. Ону биирдэ биһиги маҕаһыыҥҥа баран истибит арай уһун баҕайы учууталлар уопсайдарыттан кыргыттар бытыгыраһан таҕыстылар. Нааһаа маанылар маннык бүтүннүү маны байбатылар ырбаахылаахтар, кэлээппэлээхтэр, маҕан наскылаахтар олох киһи үйэтигэр көрбөтөх дьоно мин буоллаҕына илии батан тураах курдук ыастаах сибэккилээх аны аатырыттан наһаа үчүгэй ас сыта кэлэр. Иван Иванович Шамаев солотун тэриллибит кэриэс ахтыы биэчэрин оҥорбуттарыгар биһи махтанан кэлэн олоробут. Таачча бу бүгүн биһиги алта киһи туһунан кэпсэтэ олоробут. Алта киһи бу төгүрүк сыллары туолбутунан. Онон биһиги орто да көлүөнэҕэ сааһыран эрэр көлүөнэҕэ киирэн дьоннорбут. Онон биһиги ийэлээх аҕабыт үчүгэй майгыларынан, сайаҕас санааларынан салайтаран иитиллибит дьоммут. Ол иһин буоллаҕына бу дьоннору биһи эмиэ билэттиибит диэххэ наада. Ол иһин кыра кылгастык-кылгастык бу биһиги билэрбит тустарынан этиэхпин баҕарабын. Аан маҥнай Лебедкин туһунан холобур бу биһиги кини балта Нам улууһугар Лена Лебедкинаны билбэт киһи диэн суох. Лена, пожалуйста. Лена Лебедкина, мин кинини аан бастаан оҕо передачатын ыытар редактор этэ, онно ити дии. Онно аан бастаан көрбүтүм, онно Степан Николаевич Платонов аан бастаан Нам улууһугар тахсан үлэлии сырыттахпына, партизан школата үлэлии сырыттахпына, Георгий Романович Кардашевскай кыыһа манна кэлэн үлэлии сылдьар. Бу кыыс аҕатын туйаҕын хатарар үчүгэй майгылаах, үчүгэй киһи, дьоһун киһи буолуоҕа диэн миигин ыҥыттаран ылан партия райком секретарин олорон булгуччу райком райкомолга секретарынан кэл диэн эппитигэр кини тылын быһа гыммаккабын кэлэммин райкомолга үлэлээбитим. Ол үлэлиэхпиттэн ыла Нам улууһугар билигин даҕаны салайар оскуолаҕа халай үлэлэргэ кини кынаттаабытынан билигин даҕаны сылдьабын. Ол иһин бүгүн Степан Николаевич оҕолоругар уонна кини кэргэнигэр Тамара Тетя Тамараҕа үрдээх махтанан туран махтаныах кэриҥнээхпин бүгүн. Лена Лебедкина онно рекомендую дьаммын оҕолору отучча оҕону киллэрэммин кыараҕас баҕайы карман диэннэригэр уган бараннар таһаараннар тыл этиппиттэр онно мин конечно кыайан эппэтэҕим долгуйаммын оҕолору үҥкүүлэппитим уонна туох ыллаппытым онно ровно биһиги Нам оскуолатын директорынан Романов Спиридон Семенович олорор этэ бары билэр киһигит Ол эмиэ бу Галя манна кэлэн биир дьэрибит диэн кинини кытары бииргэ рекомендуй дьон кинини кытары бииргэ үлэлээн. Ол курдук Үөһээ Бүлүү дьонноро бу Намҥа кэлэннэр үрдээх үчүгэй бииргэ үлэлээппин мин билигин олох үтүө өйдөбүлү билигин даҕаны дьылдьабын. Онон Ленаҕа мен билигин онно сылдьыбыт бириэмэм билигин эһигини көрдөхпүнэ сразу наһанныбын. Ол даҕаны биир бириэмэҕэ киһиэхэ үчүгэй туһу хааллар, өйдөбүл хаалар эбит. Так, Валерий Георгиевич Чиряевы Васильев эппитин курдук, Дьаргыстай эппитин курдук эмиэ кини балтыга балта да Вера Георгиевна эдьиийэ дуо? Балта. Киниэхэ үөрэммит дьоллоохпун Вера Георгиевнаҕа наһаа үчүгэйдик нууччалыы хаҥара Вера Георгиевна. Ол аҕаттан мин нуучча тылын таптаабытым, литературатын таптаабытым. Уонна билигин кини туйаан хатыраммын нуучча тылын литературатын учууталабын. Ону Вера Георгиевнаҕа мин үрдээх эмиэ махтаныах кэриҥнээхпин кини үрдээх үчүгэй кэрэ киһи Валерий Георгиевич Ильяев балта. Федоров Афанасий Игнатьевич туһунан биһиги эмиэ өйдөбүллээхпит. Бу билигин Надя кэлэн олорор. Биһиги дьоммут үрдээҕин доҕордоһоллор этэ, дьиэ кэргэнинэн. Мария Ивановна маамабын кытары доҕордоһор, Афанасий Игнатьевич паапабытын кытары доҕордоһор. Бииргэ элликтээн ыалдьаллар этэ. Биһиги маамабыт уонна кинилэр маамалара бииргэ эмтээннэр, бииргэ томтооннор, кэпсэтэннэр, сипсиһэр иҥин этилэр. Тугунан эмтииллэрин билбэппин. Гынан баран билигин билбитим. Биһиги ороһуга олордохпутуна, биһиги маамабыт биир ыт сүлэр киһини ыҥыран ылар этэ. Ол туһунан биир ахтыыбар киллэрбитим бу кинигэҕэ. Ол сыалыйа диэн киһи этэ. Мин билигин да билим ол киһи аатын. Кэллэҕинэ билигин да билиэм этэ, сэбиэн олох билэбин. Ол киһи буоллаҕына биһиэхэ хонор этэ, ону тугу эрэ сипсийэр этилэр. Ону был оказывается оллаҕына, ону ыты сүлэннэр, ол ону оргутаннар, онон иһэрдэннэр. Биһиэхэ. Күн баччааҥҥыта кэлбитэ биһиги үрдээх улахан оруоллаах. Онно бу Афанасий Игнатьевичтаах эмиэ маамаларынан кытары обол туһунан эмиэ кэпсэтэллэрин мин даачаҕа дьин истэр этим. Ону бу биһиги дьолбутугар Мария Ивановна Афанасий Федор Игнатьевичтаах уонна биһиги ылбыт даачабыт рядом тураллар дин эле. Онно бу оҕолор буолаана Георгий Романович кыргыттар, Егора кыргыттар, уонна дьэ Надя билигин даҕаны табаарыстыылар. Наһаа үчүгэй буотта. Мария Ивановна олох доҕордоһун диэн кэриэс тылын хаалларбыта. Так, онтон Степан Николаевич Платонов туһунан эттим. Нам улууһун улууһа билигин киниэхэ үрдээх махтанар. Кини үлэлээбит периодыгар үрдээх элбэх би киһини барытын билэр, ыаллары барытын билэр, ыал хас ынахтааҕын кытта билэр дииллэр. Ол киһи хас хос аатын кытта билэр. Уонна холкуоска уонна ханна фермаҕа кэллэҕинэ дьоннору кытта наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр, үрдээх үчүгэйдик олох киһи эрэ киһи эрэ долгуйан курдук кэпсэтэр этэ. Онон Степан Николаевы көрдөхпүнэ мин үрдээҕим үөрэр этим. Ону оскуолаҕа холобур райком райкомҥа үлэлиир дьаара школаҕа кэлэн бэрэбиэркэлии буола бу оскуолаҕа үс хоммута буолла картахан школа баар аҕыс кылаастаах оскуола ону хас биирдии учууталы кытары Ол кини былаанын көрөр, ону дьэ маннык оҥоруохха наада баар этэ, маннык гыныахха баар этэ диэн көрөр эбит, истэр эбит, ол киһини үөрэтэр эбит. Инньэ гынан дьон дууһатыгар кини олох дэлби киирэн, киирэн, киирэн хаалан Степан Николаевич билигин просто онон кини туһунан биһиэхэ уулусса баар. Вы знаете, да, что имеется улица? Так, уонна туран хас төгүрүк даадатын аайы үөһэ Нам улууһун дьоно киниэхэ ахтыы биэчэрин оҥороллор. Ол даҕаны улахан Бу кини туһунан улахан өйдөбүл баар буолар. Георгий Максимович туһунан мин эмиэ көрөрдөхпүнэ, биһиги ороһуга олорбуппут, онон Георгий Максимович бэйэм көрөрдөхпүтүн эмиэ ырыаны хайдаран истэр гинэтим, хайдара ырыаны наһаа сөбүлүүм билигин даҕаны. Ону Георгий, Георгий мин маамабын кытары үрдээҕин табаарыстаһаллар этэ. Маам кини кэллэ чаайын оргуттар, чайдыыллар өр баҕайы онтон хормуоскатыгар оонньуур, тугу эрэ онтон ырыа ыллыыллар иҥиннииллэр, үс ырыа айсар быһыылаах биһи маамабыт. Онон Георгийы мин хайдар эдэр эрдэҕинэ сүрдээх ити баарын ким эппитин курдук. Ким эппитэ баарын ахтытыгар уол оҕото диэн. Сүрдээх сытыы-хотуу кэлбит барбыт, күөх харахтаах, кудра баттахтаах, байыаннай таҥастаах. Мин харахпар билигин баар уонна Кини ырыаларын биһиги ити кэнники үрдээҕин сөбүлүүбүт уонна биһи маамабыт кини сөбүлүүр кини ырыатынан юбилейын аһар этэ. Ону оҕолор ийэм билиэхтээххит мин күнү көрбүтүм диэн. Баарын Онегины ыллаабытын курдук ырыа. Он кини ырыата вот Аха кини ырыата. Онон бу дьоннору кыратык да буоллар биһиги анаа өйбүтүгэр анаабытар кинилэр эмиэ иҥэн хаалбыттар. Биһиги туһунан бу быйыл кыдьык кыргыттар сүбэлэһэн бараммыт бу убайбытыгар Семен Титовичка уонна Степан Егоровичка бараммыт олох үрдээх үчүгэй сүбэлэһэн бараммыт бу кинигэ таһааттардыбыт. Бу кинигэ туһунан Үөһээ Бүлүүлэр уже биһиэхэ телефоннууллар, этэллэр, уулусса көрүстэх этэллэр. Үөһээ Бүлүү түмсүүтүгэр тарҕаппыппыт. Үгүс дьоннор маны ылбыттара. Ону таһынан бу ахтыыга киирбит литературнай геройдары кытары, бу манна киирбит геройдары кытары биһиги ахтыы биэчэрин оҥорбуппут литературнай музейга. Биһи паапабытын 85 сааһын кырдьык бэлиэтээбиппит. Онон бу кинигэни таһааттарбыт мин убайдарбар бу күлүмүрдэс күнүстүн таһааттарбыт чолбоҥҥо таһааттарбыт сэһэнин боруҥурга таһааттарбыта бу улахан дьыала дии саныыбыт. Маны мээнэ киһи таһаарыа буолбата дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу Чолбон редакторынан биһи аҕабыт үөрэппит уола, мин бииргэ почти үөрэппит уолум Аввакумов Петр Денисович ээх диэн баран тылын толорон убайын таһааттарда. Онон биһиги үөрэ-көтө хаһыдьабыт. Хайдах да махтанарбытын булбаппыт бу геройдарбытыгар. Онон көрүстэхпин өссө долгуйам, охсон суйахпын баҕарабын. Дьоннук. Онон мин бу кинигэ билигин биһиэхэ аҕаллыбыт күнүмүрдэс күнүскүбэр ким ылбатах баһаалыста ол балтыларым кэтэһэн ахан олороллор икки кыыс ручкалаах ручкаларын тутан олороллор суруйаарлар онон кинилэргэ бараҥҥын ааккытын эттэххитинэ ааттаан суоллаан суруйан биэрэллэр сөп оттон ылбыт дьоннор дьонноргутугар эмиэ ыларгытын баар буолуохтун баһаалыста ылын Мин бачча киэһэ кэлэн бараммын ырыалар Ньурбаҕа кыра уолбун сыбаайбалыы бара сылдьаммын Спартак Слепцов кэргэнэ ырыа ыллаатар церемонияҕа свадебный церемонияҕа ону мин наһаа сөбүлээтим ол ырыаны уонна бу ырыа өссө истибит киһи диэн мин эмиэ ханна эрэ дьаммын эппиппэр бу ырыа тыла Люба манна баар да Тобурокова Люба. Саргылана сидит. Так, лана олорор эбит. Ону Любалаах буоллаҕына чуолкайдыахтара диэн ону ол курдук диэбиттэр. Петр Николаевич тыллара диэбиттэр, ону мелодията буола Георгий Никифоров. Сайыҥҥы ырыа. Ону миигин Ленаттан ыйыппыппын Лена музыкальнай киһи баар билэрэ буолла диэн ыйыппыт. Ону чуолкайдаһарын диэн Люба да. Инньэ диэбиттэрэ мин өрө көтө түспүтүм уонна куруук Намҥа ыллыырбар били бэйэм патриоттааммын бу үөһээ бүттэрин диэн саһарҕалаах мастары туох этэй? Маҥан мастары ыллыыбын. Петр Николаевич Ким постоянно уонна улаана бу ырыаны ыллыыбын, сайыҥҥы ырыаны. Ону улаана Петр Николаевич ырыата тыла уонна Георгий Никифоров мелодията диэн ыллыыбын. Аралыйа кытыаста, алай сарылумайда, ыччат көрдөх ырыата, ыраах сиргэ дуорайда, үчүгэйин күөх сайын, дойдум мүөттээх салгына, хатыҥнарын сугуна, Бүлүүэбэм долгуна, дьоро киэһэ үөрүүтэ, дьол кустугун оонньото, дьиктиирэ дорҕоно, дьон сүрэҕин долгута, үчүгэйин күөх сайын, дойдум мүөттээх салгына, Хатыҥнарым суугуна, Бүлүүбэм долгуна, Хаһан ханна да буолуум, Умнуом суоҕа дойдубун, Умсулҕаннаах эдэр саас, Умуллубат уоттарын, Үчүгэйин күөх сайын, Дойдум мүөттээх салгына, Хатыҥнарым суугуна, Бүлүүэбэм долгуна. Бу Маша Зоя буоламмыт биһиги кинилэр оскуола бүтэрэн бараннар институкка баран иһэллэр дьаһаҥа. Онно били маннык супорход баар кэлок да. Онон биһиги кинилэри эм биһиги эйигин наоборот кэриэһэ дьэн көрөтө. Эм биһиги көрбөтө. Кыргыттар дьэ Москваҕа баран иһэллэр. Онно чемодан бөҕөтө, биһи палубаҕа таарысы бөҕөтө. Үс хонук айанныыр этибит дии. Онон бииргэ айаннаан турардаахпын, онон Зояны билин ыраахтан көрөммүн, үрдээҕин убаастыы көрөбүн. Анегина Егоровнаны кытары алҕаска бэһис кылааска сылдьан, кини Намтан кэлэн алҕаска үөрэнэ сылдьыбыта. Ити Вера Георгиевна улуусугар Пионерскай уулуссаҕа кыра оскуола оҕото баар дии. Ол онно, онтон улахан оскуола, Уйбаан, онтон бу оскуола. Ол Пионерскай уулуссаҕа олорор даҕаны Вера Георгиевна дьиэлэр уонна Сидоровтаах дириэктэрдээх дьиэлэр манна көстөн турар. Онно биһи олорон Яков Алексеевич Николаевка үөрэнэр этибит. Уну Вера Георгиевна. Лифу эргэ А? Физкультураҕа үөрэтибит. Онон дети барыта үрдээх билэр дьоннорум кэннин олороллор, ону үрдээн үөрдүм. Лаанабын, моҕобун билбэтим. Дмитрий Федосеевич кэргэнэ буолан олорор билигин оҕобут. Лаананы олох Любаны куруук көрөбүн, Лаана паапатын курдук буолбут олох диэххэ наада. Мин Лааналаах кытары паапаларбыт, ол дьоннорбут Ороһуттан кэлэн иһэннэр кинилэргэ чайдаан бараммыт дальше нам үөһээ Бүлүүгэ айанныыр этибит. Так убайым Баһылай кэлэн олорор. Баарын кыайан көрсүспэккэ хаалан көрсүһүөхпүт диибит. Онон дьэ барыгытыгар махтал. Үчүгэй бөҕөтүк саҥа дьыллаан уонна сарсыҥҥы буолар сарсыҥҥы буолар быыбарга оттон кими таларбыт бэйэбит дьыалабыт буолбат да. Донной города. Алта дьонтон бүгүн үчүгэйдик бу кинилэр тустарынан бу киэһэҕэ элбэҕи биллим диэххэ наада. Оттон бу алта дьонтон холобурун айах атан кэпсэтэн, маннык билсиһэн. ааспыт түгэннээх, үтүө түгэннээх, кэрэ кэмнээх эбиппин бу Георгий Романович Кардашевскайы икки төгүл диэн маннык көстөн айах атан кэпсэппиттээхпин. Ол буоллаҕына аан бастакыта биир түүн утуппатаҕа. Ол буоллаҕына наан тиһини тоха биһиги гастролга барбыппыт. Аҕыс сылларга онно Элгээйгэ гастроллуу сылдьан ким Михаил Иванович Осиповтарга түспүтүм мин. Онно киэһэ оонньуу кэнниттэн кэлбиппитигэр дьэ икки биир хоноһо оҕонньор, мин кытта хоноһо оҕонньор баар этэ. Онтон Михаил Ивановичтыын дьэ кэпсэтэллэр да кэпсэтэллэр, чайдааһын буолбута, ааһын, сиэһин. Онтон дьэ хантан эдьаан тоҕойум диэн бу кэпсэппитигэр мин Үөһээ Бүлүүттэн диэбиппэр дьэ оо дьэ бу биир дойдулаах оҕом эбит диэн сүрдээҕин үөрэн дьэ кэпсэтэн үрдээх кэпсээннээх үрдээх кэрэ сэбэрэлээх үтүө тыллаах-өстөөх киһи өйүгэр-санаатыгар хаалан хаалар курдук үтүө майгыннаах киһи эбит этэ. Ол Михаил Ивановичтаах олох былыр Элгээйигэ олоро сылдьыбыттарын, хайдах олорбуттарын, хайдах табаарыстаспыттарын күлэн-үөрэн кэпсэтэн, аһаан, сиэн аргылаан, онтон туох холуочуйан баран хааттылааһын буолла ол киэһэ, ол түүн, уже түүн буолла мин утуйаары гынабын, олоҕу туппаттар, оҕонньоттор алдьархай сэргэхсийбиттэр. Дьэ миигин, миигин онно аттыларыгар олордон иһитиннэрэллэр, эбиһээт мин истиэхтээхпин утуйа бараары гынабын, олох билээбэттэр. Инньэ гынан хааттыга кыттыһыннараннар кинилэр холуочуйан истэхтэрин аайы мин кинилэри сүүйтэлиир киһи буолар. Онтон дьэ бу дьэ дьахайдаах баахтыыр киһиргэт да киһиргэт буолаллар оҕонньоттор. Инньэ гынан дьэ ол курдук ол инньэ түөккүн буолан хаттылаабыппыт дээн ону маны били дьиҥнээх били ол холобур кинилэр урут урукку олохторун кэпсэтэллэр буоллаҕа дии. Ол да буоллар холобурун кини онно ким суох Алампа Хопуруонап туһунан кини онно били үлэлиирин иһин туһунан обургу кэпсээн ааспыттааҕа. Онтон буоллаҕына ити биһиги Саха театра барыһар режиссерунан кэлэн баран Алампа Хопуруонап Бүлүүбүт көммөт диэн айымньытын Саха театрыгар туруорарыгар ити бу үчүгэйдик Алампа олоҕун-дьаһаҕын айымньытын билиһиннэрээри Георгий Прокопьевич Башарин уонна Георгий Романович кэлэннэр үрдээх үчүгэй бу Алампа туһунан олоҕун уонна үлэлэрин, айымньыларын туһунан дьокуһуйаҕа үрдээх үчүгэй кэрэхсэбиллээх кэпсэтии оҥорбуттарын өйдөөбүтэ хаалбытым. Онтон ол ол кэм айымньы бу бүтүрүйбүт кэмҥэ сыанаҕа турарыттан сүрдээҕин үөрэн, дьиҥнээх кини олоҕун анаабыт бу Алампа Хоппуруоновка анаабыт олоҕо сыанаҕа турарыттан сүрдээҕин үөрэн, наһаа сэргэхсийэн үөрэн Буотунтун бу хоһооннорун үрдээх истиҥ, хайдары сүрэхтэн этиллэр тыллар сүрэххэ дөбөҥнүк киирэллэр диэбит курдук ол курдук үчүгэй, иһирэх, истиҥ, наһаа үчүгэй хоһооннордоох эбит. Онтон бу төрөөбүт алааһыгар Хампачааныгар Хампачаан алааспар диэн суруйбут хоһоонун ааҕан иһитиннэриэм. Харын таптыыр алаасчааммын, харах сыҕа хампачааммын эмиэ санаан кэллим дии, эмэ эмиэ өйдөөн үөрдүм дии. Каарталарга, былааннарга киирбэккин ээ, кыһыытыан. Оннооҕор дьоннор ааккын билбэттэрэ батыан. Ол да буоллар сүрэхпэр өрүү сүүнэ буолуоҕум, бэл түһээммин эйиэхэ тиийбит буола туруоҕум. Төһө да кыраҥ иһин, эн миэхэ далай уҥуоргутуйан ыраахыйын олус салла көрөрүм. Чыычаах кэлэн уйа туттан, тырныыра бу чээтиэн, көлүччэҕэ көҕөн түһэн, көөҕүнүүрэ дьиктитиэн. Алтан оккун сибэккигин алыһын да таптыырым, араас өҥнөөх лыахтаргын аҕалаахтыы сырсарым. Күөх суугун диэн хоһоон. Көнньүөрү суугунуур күөх тыаҕа таҕыстым, көп окку суһумнуур күннүүн мин уурастым. Сибэкки кэрэтэ аттыбар тырымныыр, үөр чыычаах ырыата. Үрдүбэр дьырылыыр. Урут мин көрбөтөх баараҕай мастарым Күөхтэрэ өтөн күөгэйэ хамсыыллар, бу сатаан кэпсэммэт кэрэмэс кэрэни туохха да кэмнээммин этиэхпин билбэтим. Көҕөрө күөгэйэр күөх чээлэй сөҥ тыабыт үйэттэн үйэҕэ үүнүөхтүн үксүөхтүн, оччоҕо күөх суугун сүрэҕи сүүйүөҕэ, долгуйар бу суугун дууһаны үөрдүөҕэ. Төрөөбүт түөлбэбэр чугаһаан иһэммин, сүрэҕим санньыйда, ийэбин санааммын, ийэ кэмэрэйдээх утары тахсара, моойбуттан хам кууһан оҕолуу үөрэрэ. Оо, ийэм аһыттан минньигэс туох кэлиэй, иистэммит ииһиттэн ордугу ким тигиэй? Ону күн ийэм киэһэ көрсүбэт, эйэҕэс күлүүтэ сэһэнэ күөдьүйбэт. Үөһэнэн кылбаҥнаан аастылар, үүт маҥан толомон кубалар, кулукка бараххатанан хааллылар, кутурҕан былаастаах хаһыылар. Санньыардыгар кыйдык сапсынан, соҕуруу суксуһа турдулар. Баран быстымаҥ, аһыммат амырыын сааһыкка асылын кириэти Спасибо. Свою благодарность, конечно, организаторам этого вечера, вечера воспоминаний значит, о выдающихся людей Евангельского вуза, в том числе и нашего отца Платонова Степана Николаевича. Я здесь присутствую со своей сестренкой Елизаветой Степановной и племянником Максимом. Значит, о своем отце я, конечно, могу рассказать, как, как он, значит, ну, как, как он вообще был в нашей семье, семейной обстановке, домашней обстановке. Значит, отца я помню только как очень доброго, отзывчивого человека. Когда он работал, я ни разу в жизни не слышала, чтобы он говорил, что он устал, что у него нет времени с кем-то поговорить. Дело в том, что несмотря на то, что он занимал довольно-таки высокий пост, он уходил на работу в 7 часов утра. Просыпался где-то в 6, и, значит, такой режим труда у него был. В 7 часов утра уходил на работу, где-то в 10-11 вечера приходил, и у нас уже был второй прием в доме, потому что где-то к 7 часам вечера, значит, двери нашей квартиры открывались, и буквально все усаживались чуть ли не на всех стульях, на всех диванах, которые были у нас дома, посетители. Потому что они якобы должны были решать свои проблемы. И удивительно, что наша мама, она принимала всех, угощала чаем, пока они сидели с 7 часов вечера до 11 часов вечера его ждали. Она каждый раз то убирает стол, то накрывает стол, все по очереди садятся, едят, пьют и, значит, ждут отца. Когда отец возвращается часов 10-11 домой вечера, он, как ни в чем не бывал, как будто бы только пришел с отдыха или как, значит, тут же, тут же опять разворачивался стол. Значит, за чашкой чая он все проблемы, значит, выслушивал каждого и довольно-таки где-то часам, часу ночи или к 2 часам ночи народ разбредался. И когда он спал, когда он отдыхал, я в то время считала, что это норма жизни, а сейчас уже, когда прожила жизнь, я уже думаю, как это вот можно организовать свой режим труда и отдыха, чтобы так никому практически он ни разу не сказал: нет, я не могу тебя слушать, у меня свои проблемы. И вот так, какой-то вот такой действительно народный человек, который служил только для народа, считал, что вся его жизнь посвящена народу. И, конечно, благодаря нашей маме, то, что она была такой гостеприимной, двери нашей квартиры она ни перед кем не открывала, не закрывала никогда. И практически она, скажем, знала, знала тоже проблемы каждого посетителя. Она совершенно свободно говорила по-якутски, поэтому никто не стесняясь, практически как у себя дома все маршировали по нашим комнатам, по всем, не говоря уже о том, что на кухне все сидели в оседании, как у себя дома. Да? Вот и, конечно, были и друзья у нашего, значит, у нашей семьи, у наших родителей. Но я хочу сказать, что, конечно, время оно очень большой испытатель. И вот я хотела бы сказать, что все-таки проверенный временем друг нашей семьи, значит, оказался самым преданным человеком. Это Агафья Ларионовна, она сейчас присутствует здесь. Она, значит, конечно, это самый близкий для нас человек. Из, как сказать, из друзей нашего отца, она практически с нами уже сроднилась. И вот мой племянник Максим ее знает как бабушку. И мы вот таким образом, значит, конечно, благодаря тому, что вот отец и моя мама были такие очень общительные люди, человечные, они, конечно, несмотря на то, что они ушли из этой жизни, мы не чувствуем себя как бы сиротами, благодаря тому, что всегда рядом с нами во всех радостях и горестях была с нами рядом Агафья Ларионовна, и она нам заменяла родителей. Так что вот я хотела бы, чтобы вы как-то ее поприветствовали. Да? Спасибо большое, я вас благодарю. Да? Вот и, значит, я хотела сказать, что вот отец, несмотря на такую большую занятость огромную, он всегда очень любил заниматься моей сестренкой Лизой. Вот они все это «Краденое солнце», когда ей было годика 3-4 изучали. Она нас очень бойко рапортовала всегда. Значит, это всю, значит, сказку о «Краденом солнце» прямо от начала до конца. Очень это забавляло нашего отца. Конечно, был человек совершенно лишенный какого-то вождизма. Конечно, я считаю, что это тоже немаловажная черта человека, одаренного, может быть, да? Бога. И, но значит, напоследок я хотела бы еще раз поблагодарить присутствующих за вашу память о нашем отце и поблагодарить еще раз организаторов, в том числе Ивана Ивановича, за то, что, конечно, пригласили нас и помнят о нашем отце. Спасибо большое. Бүгүҥҥү биэчэр наһаа интэриэһинэй уонна кэрэхсэбиллээх. Маннык биэчэрдэр сыл аайы буолаллара буоллар, биһиги ыччаттарбытын иитиигэ уонна биһиги бэйэбитин түмсэрбитигэр улахан суолталаах, наадалаах буолуо диэн этэбин. Бу этиллэр ахтыллар алта дьону мин барыларын почти билэбин диэн этиэххэ сөптөөх. Мин маҥнайгы научнай үлэм социалистическая индустриализация Якутской АССР и ее некоторые особенности диэн. Ол аата промышленность сайдыытын историятыгар этэ. Онно промышленность сайдыытыгар история народного хозяйства диэн раздел баар. Вот онтон игинэн экономическай доконно хайды действиелерин связьтаан туран суруйбутум. Онон промышленность историятыгар мин элбэҕи үөрэппитим. Ол эрэтиигите бу Иван Петрович Лебедкин элбэхтик миэхэ үлэбэр тахтыллар. Уонна кини туһунан мин элбэх литератураны аахпытым даҕаны. Вот уонна кини убайа баар этэ, Петр Петрович Лебедкин диэн. Ити туох диэн даа турар. Петр Петрович Лебедкини мин лично үчүгэйдик билэр этим. Тыынча тоҕус төрдүрдэ биир сыллааха Якутскай куоракка Аммастан кэлэммин учууталлар сынньанар дьиэлэригэр сынньаммытым. Манна Петр Петровиһы көрсүбүтүм. Дьэ онно кини мин үөһээ Бүлүүттэн кэлбит диэн уонна мин бэйэм үөһээ Бүлүү хомустаахпыт диэн улаханнык онно билсибиппит. Онтон ыла дьэ Петр Петровиһы олох хойукка дылы биһи курга көссөн кэпсэтэн этибит. Мин онтон кэн истибитим бу Иван Петрович Левиткин диэн кини быраата вот Алдаҥҥа үлэлээбитин туһунан вот уонна да кэнники бу науканнан дьарыктанар дьаарым түспүрүөтүн элбэхтик билбитим. Ол онно этиэхпин наада. Главзолото улахан начальнига Александр Павлович Серебровскай диэн Америкаҕа астар үөрэммит, Америкаҕа промышленность сайдыытын манна вот Советскай Союзка олохтообут киһи үлэлэрин аахпытым. Ол онно Алдаҥҥа аста да үстэ кэлэһитибит ол Серебровскай. Вот ону мин Серебровскай туһунан өссө үлэ суруйарым да хайдах тиийдэммин материал хомуйа санаабытым. Ол онно ону сибээстээн турарым саха дьонноро Алдаҥҥа дэлбэхтик үлэлээбиттэрэ. Ити баарын вот ахтабыт вот ким Петр Иванович вот Максимов вот уонна Рысаков вот Иван Егорович Николаев диэн дьоннор ити кэнники улаханнык биллибит дьоннорунна олорон үлэлээбиттэрэ. Ононна ити Иван Петр Иванович Максимов өскө тыыннаан мин кэм баттаабатаҕым. Вот все-таки кинтэн ахтыылан бу Вот Иван Петрович туһунан ити баара да суоҕа кинигэ анньан билбэтим. Оттон Петр Иванович кэргэнэ билигин баар. Вот Титовна. Вот бу буоллаҕына бу кини туһунан эмэх күнү сүйдүк оҥоро диэн ханыыбын. Ити Иван Петрович туһунан этэримитин, уонна вообще элбэхтик кини туһунан этиэххэ сөп. Онтон иккиһинэн бу Чиряев вот, Валерий Георгиевич эмиэ республикаҕа улаханнык биллэр, мин эмиэ көрөн кэпсэтэр киһим. Бу быйыл Үөһээ Бүлүүгэ үөрэх кыһата аһыллыбыта 125 сылынан хивэстээн турабын дойдуга бара сырыттым. Ол сылдьарым Вера Георгиевна Чиряева аһырыттым. Вера Георгиевна Чиряева мин үөрэппит учууталым. Мин Ороһос куотуй сэттис кылааска үөрэппитэ. Онно сылдьаммын киниэхэ сылдьан кэпсэттим. Уонна Валерий Георгиевич туһунан эмиэ ахтыы оҥордубут. Онно Валерий Георгиевич Це кургум вообще находчивайынан уонна вообще киһиэхэ маарыннаабы поведение киниэтэ элбэх. Онно холобур дьоҥҥо биир маннык кэпсээн баар, история, легенда. Вот. Оҕолор манна Якутскайтан Бүлүүгэ баралларыгар миэстэ суох, сорох хаччыта суох буолар, сорох суох буолар. Ону биир таптыыр кыыһын Валерий Кулков оҥорон сүгэн киллэрбит пароходка, потому что билета кыыс суох, ону улахан тутан ылбыттар. Тутан ылбыттар буоллаҕына дьэ бүлүү биир красавицата бараҥалар. Вот он вообще таки вот находчайын билэннэр оннан туохха пароходка хаалларбыттар. Мин ону Валерий Георгиев онно оҥорбут ийэни уйан дьэ киддугал баар это ону билэбин диир. Ол кыыһы буоллааны кини кэргэн ылыахтааҕа тону маамата протестаан аны кэргэн ылбатаҕа диэн итинник биһи бу аҕайах омуктаах оннук биһи көрсөтөн аастыбыт. Оҕордук диэн эмиэ оннук көрүйүө хайа баҕарар оҥорор кыахтаах иһин диэн этиэххэ наада. Онтон бу Егор Романов Кардашевскай олох биһиги улааппыт оҕордахпыттан кинини батыһан эмиэ киһи буолбут киһибин. Ону ити дьэ суруйар, оччоҕо кини суруйар аата Дьаркай диэн. Егор Романович Кардашевский диэн кылгатан Дьаркай диэн ааттаах. Ону биһиги Дьаркай диэн курган билэр этибит. Ону ити Петр Николаевич иккиэн хоһоонун суруйаллар. Вот уонна Аны хоруйаллар уонна Бүлүү училищета үөрэнэллэр. Аны первый, второй курсы Георгий Романович бүтэрэн баран Бүлүү куоратын мыынан онно баппакка дьэ Дьокуускай куоракка манна үөрэҕин салгыыр. Инньэ диэн Петр Николаевич Кургой этэ. Бу Георгий Романович Бүлүү куората баппакка Дьокуускай куоракка үөрэҕин онно салҕаабыта диэн оннук этэр. Ол онно кини дьэ эмиэ үөрэҕин салҕаан конечно улахан үлэһит биллэр. Вот обкомол секретаря тиийүүмүтэ. Вот уонна ити этэр вопростарга барыта принципиально болан бэйэтин линия конечно то улахан комсомольскай линияна барбатаан уонна кэнники улаханнык ыйдьан ыйдьарынан эмиэ доруобуйата мөлтө конечно кэргэнэ улаханнык көмөлөһөн тыыннаах хаалан суруйа суруйааччы буолбута диэн этиэххэ наада. Науканан дьарыктанарыгар мин эмиэ кини науканан ити Алампа туһунан кэпсэтиилэри биир мунньах улаханнык эмиэ истэн турабын. Ол онно Боёскарыптыын буоланнар оччолорго кинилэринэн байдьар дьарыктанар ойдоннорго онно улаханнык вот инникилик оҥорбутун мин онно эмиэ көрөн билбитим. Онон Егор Романов, Георгий Романов Кардашевскай туһунан особенно ити вот Сиряев, Константин вот Сиряев наһаа үчүгэй баата ахтыы оҥорбут этэ. Мин этиллибэтэх махталым диэн ааттаан, ол ити кинигэтигэр баар. Вот ол оннук ити этилэр миин өссө ми балҕанан бара туруохтара диэхэннибин. Мин бу кыргыттары барыларын үһүөннэрин билэбин. Кинилэр аҕаларын үйэтитээри наһаа үчүгэй кинигэни бэлэмнээбиттэрэ. Вот уонна ол билигин тарҕата сылдьаллар. Ити оҕолорго этиэм этэ биири. Ити кинигэ книжнай палаатаҕа учуотунарыгар хайаан да түөрт экземпляри бу национальнай библиотекаһыны туттарыах тустаах этэ. Онно фоннаахтар. Ол фоҥҥа регистрациялыыллар. Вот он регистрациялаан баран биир фон тугун эҥин хайаан даҕаны Москваҕа ыыталлар. Онон ити түөрт ыҥырбатаҕа хайаан да онно туттарыллыахтаахтар диэн эһиэхэ этэбин. Онтон бу Степан Николаевич Платонов мин үөрэппит үөрэнээччим, ученигим. Миэхэ мин кинини Тобия школатыгар үөрэппитим, сэттис кылааска. Онно Тобия түөртэн биир түөртэн биир түөртэн икки сылларга вот 14 тоҕо сэттис кылааһы бүтэрбитэ. Бу 14 оҕолор барыта наһаа үчүгэйдик үөрэнэннэр бары республикаҕа биллэр дьон буолбуттара. Итинтэн икки оҕо Үс оҕо армияҕа барбыта, уонна иккитэ армияттан тыҥка элбэтэхтэрэ. Онтон биир төннөн кэлэн, ити билигин Филиппов Егор Гаврильевич диэн баар. Вот, ордук бары ити үлэһит буолбуттара. Бу Степан Николаев туһунан бу оҕолорум манна кэлэн олороллор төһөккөтөҕөт. Вот, Надежда Степановна, она добилась очень много, стала доктором медицинских наук, профессором университета, так что с этим званием ее еще раз поздравляю. Так, вторая дочь, Елизавета Степановна, она врач-педиатр, она тоже профессор своего дела, так что любимый всех детей. Вот, и внук сидит тут, Максим, тоже вот очень хорошо учится. Я думаю, что тоже он пойдет по стопам своего деда. Вот Степан Николаевич всегда улахан көрдөөх, вот всегда бэһэлэй киһи. Ну, государственный деятелин туһунан иккини этиэхэ сөптөөх. Потому что ити туһунан элбэхтик бу кинигэ баар, манна кинигэ таһаарбыттым. Ол кинигэҕэ вот суруллан турар. Ону холобур баар бу Лена уутун өрүс уҥуор ыытыы дьиэтэ Степан Николаевтан саҕалыыбыта. Степан Николаев баарына Лена уута хайаан даҕаны илин эрэ ыйааҥдарга барыахтаах диэн итиэни кини баарына итини уоткин Иван Афанасьевич Матвеев ахтыытыгар этэр бу итиэннэ биһи өрүнэ дьарыктаммыппыт диэн уонна бу иен улахгыдарга Москва элбэх астатыыны оҥоһуллубута диэн. Уонна тыаҕаатытын өр промышленнай төрүккэ оҥорон, особенно картофель үүннэриини оҕуруот аһын үүннэриигэ уонна сирини университетигэ Степан Николаевич улахан элбэх идиэйэлэрдээх этэ диэн. Ол идиэйэлэрин хороон киллэрэн саҕалаан испитэ уонна ол туһунан элбэхтик Москва туруорсубута диэн. Онон сибээстээн манна республика мелиорация министрэ театрын министрэ Флорентьев кэлэ сылдьыбыттара. Итинник театрын кэскиллээх этиитигэр барыта ити кини бириэмэтин хаалламмыта диэн этэр кыахтаахпыт. Ол да кини элбэх үлэлиирбитин дьонно хороҕо кэм билбэттэр. Өлүһүн манна баар дьоннор иһиттиннэр диэн эйиэхэ этэбин. Үсүһүнэн дьитэттин Степан Николаевич туох түһүрдээх улахан көрдөөх-нардаах бэһэлэй кэпсээннээх туохтун элбэх тыын фантазиялаах этэ. Фантазията элбэх. Ону баллаан ити бээһэ Иосиф Сталин төрөөбүт күнэ. Ону сибээстээн кини Сталин туһунан холобур кэпсиир этэ. Сталин баллаҕына вот кыһыл плащтыка хаамыһыйдаарын саха солдаатын булбут диир. Ол буолан баран дьэ бу эһи сахалар улаханнык сэрииһиккит. Онон дьэ бу дьэ фамилиятын билэр эбит. Дьэ товарищ Максимов үчүгэйдик сэргиэстим. Онон бу Советскай нураҕыттан я махтал билэрибин диэн онно кэпсэппит уонна дьиэтигэр үрдүк диэн дьэ бэйэтэ кэпсиир да кэпсиир туох түүрдээх. Дьэ товарищ Максимов диир уонна эн Кэбээйиттэн сыдьаан Кэбээйигэ Ньиили диэн күөл баар туох улахан соболоох ол соботтор да амсайаппын бар диэти оннук наһаа фантазиялаан кэпсиир этэ Степан Николаевич. Аны буоллаҕына өссө кэпсиир бу сахалар Москваҕа олорбуттар. Уонна Москва бааты сахалар саха тыла диэннэр. Хайдах Москва диэн Москва диэн ааттыыр кини. Москва диэн. Онон дьэ бу Москву сахалар диэбит ааттарын Москва диэн ааттаммыт диэн. Онно кини кэпсээнэ баһан элбэх. Онно кини фантазиялаан вот кэпсиир элбэх этэ. Аны буоллаҕына дьэ улахан халайааччы халайбыт дьаарын хороо дьаабылына. Онно дьэ Нам оройуонна райком первый секретарь. Ол райком секретарь дьаарын хастар да эрдэ кэлэр. Эрдэ кэлэн баран хороо чаастарын тохтунун ламы киштан эбит. Манна икки час буолан төннөн кэлэр. Кэлэн баран дьэ дьэ туокытын малгы тибар бааллар да хоох тите көрүҥэр диэн. Көрөн ситам буолар. Дьону көрдөөн-көрдөөн уонна бэйэтэ эмиэ көрдөһөн баран, ээ манна сытар эбит диэн өйдөкүнү оннук оонньоон көрүлээн оннук оҥорор этэ. Ол оннук кини оннук иһигэр киирэн тахсар уонна оннук онтуга барыта үчүгэй баҕатык тахсар. Вот оннук конечно туох да диэн үөрэнээччи Наоборот, намнар онну наһаа үөрэ-көтө кэпсииллэр. Мин намнар билиҥҥи да ахталлар, ахталлар. Вот ол кини үчүгэй үчүгэй өйдөбүл хаалларбыт диэн этиэххэ наада. Бу Степан Николаевич 45 сааһыгар анаан мин ыстатыйат суруйбутум хаһыакка. Саха хаһыакка киһи кэрэмэһэ этэ диэн. Киһи кэрэмэһэ кини этэ диэн. Онно валлааны бу мин статьябар бу биллэр Афанасий Чугунов академик хоһоон суруйбут. Ол хааны эһиэхэ ааҕан биэриим эрэ. Үтүө киһи иһиттэн сырдык, истиҥ иһирэх иэйиилээх, ыраас ылбай майгылаах, абылыыр аһаҕас сыһыаннаах Степан оннук саҥнааҕа. Атас тэҥэ атах тэпсэн, аһаҕастык үгүстүк алтыспатах эбиппин. Алыс үрдүк култууралаах, аламай аһаҕас дууһалаах, анал дириҥ билиилээх, чаҕыл сайдар дьоҕурдаах, чахчы бөдөҥ киһибит тэттик кэмҥэ олорбута, өнөр өйдөбүл хаалларбыта диэн. Итинник бу Афанасий Чугунов киниэхэ аналлаах тиэрдэх хаһан суруйбута. Вы это газета у вас есть? Нет? Есть, да? Кыһыҥҥы олоҕор ойбон көлүөнэ олорбуттара дьысынара, онто хайыҥнара курун көлүөнэ олорбуттара, уонна оскуолаҕа кэлин кэлиҥҥиттэн киирбитэ уонна баран сиһилик курган истэр көстөр этибит. Оҕор даҕаттан билэн, уонна ити этэллэрин курдук наһаа кырдаах нардаах эмиэ туох түбэһиэлэй, ол ырыаны топпут кэһэтэн. Бу музыкальный училище сылдьаран хам-хайдан миэхэ сылдьар этэ. Уонна биһи идэбит тустууна. Мин оччо юридическай институттан бүтэрэн мин прокурор этим. Онто кини музыкант. Онно хайдах даҕаны интэриэспит тустуунан буолан, ол улаханнык ханнык даҕаны үһүсүбатахпыт. Уонна үөрэҕин бүтэрэн баран, ити Муомаҕа баран эрдэ суохпут. Ити биһи театрдыннарбыт наһаа эдэр саастарыгар суох буолбуттара. Особенно бу вот Афанасий вот, Игнатьевич вот, Федоров кини оҕолорун кэргэннэрин билэбин. Биир олорбуппут оҕолор бу диэбит эрээдэмэтэ ол диэбит суллаан ылбыта. Вот ол сулбутугар билигин театр буолан турар. Онно тиги площадка оҕолор көрөтөхтөрүнэ онно үөскээбиттэрэ Мария Ивановна буоллаа киһи үчүгэйдик билэр ытыктыыр киһитэ этэ. Отортон уола билигин Ил Түмэн депутата, эмиэ улаханнык республика биллэр киһи, хайдылаах киһи. Вот онон ти вот Афанасий Игнатьевич дьонноро оҕолоро билэрин халҕаан ыытан эрэ ыыталлар диэн этиэххэ наада. Ол онно биири этиэххэ сөп. Вот кинини кытта билбиэриммит билигин баар Михаил Прокопьевич Габышев диэн. Ол буоллааны биир общий говороппут Афоняны диир. Ону буоллаҕына киэһэ биһи утуйан ылабыт, кини буоллаҕына дьэ ис кумааҕыны ол ылар уонна хаста да туттарбыт уже туох да баһаар ой иһибитин бүтүн суруйбут кини суруйбут буолар этэ ордук түүннэри үлэлиир дьоннор буолахтарына утуйа саталлар оттон кини буоллаҕына дьэ айар үлэтин түүн билэн үлэлиир эбит Ону ыраахтар, онон этэр биир оҕолоро бу Елена папатын туһунан хайаан даҕаны эмиэ тугу эрэ өссө эрийэҕэй диэн. Вот уонна бу манна үөһээ Бүлүүттэн баар дьоннор, намнар баар буоллахтарына биирдэрдэх баҕарабын. Бу Иван Егорович Чичахов Үөһээ Бүлүү Намын нэһилиэгин баһылыга. Ол буоллаҕына этэр бу Үөһээ Бүлүү кинигэ таҕыста. Аны билигин бу Үөһээ Бүлүү Наман диэн кинигэ таһаарыахтаахпын диир. Вот онно кинигэ таһаарар сибээстээн турарында материал хобуллуохтаах. Билигин Степан Николаевич туһунан ахтыаҕа үп уонна кредит кафедратын сэбиэдиссэйэ Үөһээ Бүлүү почетнай гражданина Платон Терентьевич Тумусов. Санаалаахтарыгар улаханнык диэн махтаныах тустаахпыт. Мин бэйэбин туспунан этэр буоллахха, мин оттон Үөһээ Бүлүүгэ улуус баһылыгын үлэлии сылдьыбытым. Туох аҕаттан хайда эрэ гынан бу Үөһээ Бүлүү түмсүүнү тэрийбит киһи диэн санаа киирбитэ. Онтон бу хойукку ыалларга ити идеологиятын тэрийиигэ үлэлэстибит. Мин былырыын Үөһээ Бүлүүгэ бу тэрийии туһунан дакылаат оҥорон турардаахпын. Үөһээ Бүлүү түмсүүнү тэрийии диэн. Онон быйыл бу түмсүүбүт бу ааһан эрэ 2-5 сылга балай да үлэни ыытта диэн мин бэйэм бэйэбэр улаханнык астына саныыбын. Ол курдук быйыл биһиги норуодунай бэйээт Петр Тобуруковгар Крестовый биэчэри ыыттыбыт. Улууска үөрэхтээһин 125 сылыгар сылынан сибээстээн быһайын ыһыах уонна быйыл күһүн эмиэ улахан Кулаковскай киинигэр улахан көрсүһүү биэчэрин тэрийбиппит. Дьокуускай куоракка 5-6 тыһыынча киһи бар. Ааттанар дьоннортон Тэбэккэ үчүгэйдик билэр киһим диэн Степан Николаевич Латынова ааттыах тустаах. Оччоҕо биһиги Биһиги Тумус Евдокия Федоровна фермаҕа дояркалыыр этэ. Бастыҥ доярка, опыттаах доярка быһыытынан оҕолгуһугар чиэстэнэр, бочуоттанар быһыылаата. Ону Степан Николаевич бу оччоҕо эдэр киһи гынан баран үлэһиттэригэр адьаха аптарытыаттаах, аҕыйах сыл иһин аптарытыат ылан бу дьонугар эргитэ дьакаан кыһалларын өйдүүбүн. Ол курдук ийэм туруорсуутунан Дьокуускай куоракка командировкаҕа бара сылдьан көстүүм аҕалан атылаан аҕалбыттаах миэхэ. Онон аан бастакы көстүүммүн Степан Николаевич Латенов холкуос председателэ атыыһан аҕалбыта. Иккиэ буоллаҕына, онтон уонча сыл ааспытын кэннэ үөрэҕи бүтэрэн дойдубутугар үлэлии тиийдибит, элбэх оҕус буоламмыт, ону мин өрүс уҥуорга улахан Үөһээ Бүлүү диэн совхозка главнай кэнэһинэн үлэлээтим, парткомун секретаря Талона Баһылай Афанасьевичтыын остуолга олорор. Оччоҕо 16 дэриэбинэ, 9 нэһилиэк барыта биир холкуоска холбонон үлэлээбиппит. Үлэлээбит икки сыл буолбутун кэнниттэн правительство салалтата бу наһаа бөдөҥ совхозтар тэриллибиттэр. Онон маны хаттаан көрүөххэ диэн боппуруоска көтөҕүллүбүт. Онно Степан Николаевич Молодены бэйэтэ бригадалаах тиийэн биһини кытта көрсөн бу кырдьа экономика хайдара хайдаҕый диэн бу нэһилиэктэ экономика хайдар туруктааҕый диэн ырытан көрүүтүгэр биһиги үлэлэспиппит уонна справка бэлэмнээн кырдьык бу наһаа бөдөҥ кыайан халаллыбат нэһилиэктэр уһурдук буолла кыайан халаллы хайдыы уохтар диэн түмүк буолбута. Инньэ гынан ол улахан совхоһа бастаан икки, онтон түөрт совхозка араарбыттара хойут кырдьык түмүктээх буолан тахсыбыта. Ити Боотулуу, ити Далыр, ити Дүллүкү, ити Хоро нэһилиэктэрэ кииннээн атын совхозтар тэриллибиттэр. Ол түмүгэр ити нэһилиэктэргэ социальнай өттүнэн сайдыы барбыта диэх тустаахпын. Хойут 70 сылларга Москваҕа аспирантура үөрэнэр таппытына Степан Николаевич командировка тиийэ сылдьан эмиэ мунньан аһатар этэ. Онно бу мясокомбинакка оччоҕо сылгы этинэн туораһаҥа продукцияны оҥороллор, ити сылгы этинэн туох копченый эти оҥорор буолбуттар, онтон билиһиннэрэн илдьээччи. Уонна бу Москва куорат уолаттара дойдугут аһыгын ахтылкы буолла диэн биһигини мунньан аһатар этэ. Онно оттон тыа хаһаайыстыбатын хайдыытын проблемаларын туһунан кэпсиир уонна ханна проблема тураллан хайдах баһырыктаах быһаарса сылдьалларын, хайдах туруорса сылдьарын туһунан кэпсиир этэ. Онно кини бу Казахстаҥа холобура ол саҕана бараан иитиитэ холобура чааны ыаллар нуормалара үрдүк, бэйэлэн чааһына хаачыстыбалар төһө баҕара бараан тураллара көҥүл. Онон кинилэр ол продукцияларын бэйэлэрэ тутталлар. Оттон биһиэхэ аһаҕа иһигэр буоллаҕына нэһилиэктэргэ ыаллар хас ынаҕы туталлара, хас сибиинньэни туталлара барыта нуормата Москванан быһыллар эбит этэ. Оччоҕо кэтэх сылгыны, этон сылларга кэтэх сылгыны тутуу көҥүллэммэт этэ. Ону Степан Николаевич ити боппуруостарга дьахайын кырдьык бу наһаа итиитик кииннээн салайыы куһаҕан өрүттэрдээх биһи дьоммут бэйэлэригэр баайдара-дуоллара суох тыаҕа олороллор диэн өр туруорсан ити кини туруорсуутунан биһиги биһиэхэ аха ыаллара тыаҕа кэтэх сылгыланар буолбуттара ити туһун сылларга. Вот оттон ол аны туран мин ити биири этиэх тустаахпын. Степан Николаевич ити бу Георгий Кардашевскай кыргыттар этэн аһарбыттарын курдук киһиэхэ дьоххо болҕомтолоох киһи этэ. Мин ол дьахан этиэх тустаахпын ол холобура ол холкуос председатель сылдьан ол дояркатын оҕотугар саҥа сатылаһан кэлэр бу Москва тиийэ сылдьан ол үөрэнэ сылдьар дьоннору ыҥыран ылан аһатан кинилэр тугунан тыыналларын туох кыһалҕалаахтарын быһа саатыыр киһини дьахан өйүүр эдэр ыччаты эдэр көлүөнэ улаханнык өйүүр киһи диэн этиэх тустаахпын. Биһиги бэйэбит бу хойут үлэлээбит үлэбитигэр ити принциптэри эмиэ ылламмыт үлэлиэн көрдүбүт, оттон принцип курдук ылынан турабыт. Биһиги холобура бу Үөһээ Бүлүү түмсүү тоҕо тэрилинэ диэтэххэ, ол кини тэриллиитэ бу улууспутугар көмөлөһөргө диэн, улууспутуттан ыччат, эдэр дьон, оҕолор, талааннаах оҕолор, талааннаах ыччаттар үүнэн тахаллар хайдара хааччыйбыт киһи диэн онно сөптөөх холобура бу Дьокуускай куоракка интеллектуальнай хайдыы Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх дьоннорго барда. Онон биһиги холобура Бу Үөһээ түмсүү үлэтин өйөөччүлэр, онно үлэтин тэрийиигэ кыттааччылар этэргэ да элбээн истэхтэрин ахсын, холобура бу бүгүҥҥү курдук бу үчүгэй мероприятиелар уже этэргэ дылы эдэр ыччаттары кытта эдэр талааннары инники диэки хаамтарарга бу сүүрбэ биирис үйэҕэ холобура Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ чаҕылхай талааннаах дьоннор таҕыстаннар ханнык диэн үлэ-хамнас барарыгар туһуланар. Онно мин үлэбинэн сибээстээх сибээһэ буоллар Степан Николаевиһы туох икки түгэҥҥэ көрсүбүттээхпин кэпсэтэн. Оннуттан ким кылыным Иван Васильевич Лааһарап кини товарища онно кинилэргэ эмиэ хаста да көрсөн турбут. Даже бу туохха Октябрьскай уулуссаҕа олордохторуна биирдэ кинилэр дьиэлэрэ хонон турбут. Туохха мин Сэттэн сыллардаахха туохха Таатта оччотооҕу Алексеевскай улууһугар оройуонугар прокурортаах олордохпуна арай сайын алдьархайдаах куйаас буолла тыа умайыы уоҕа умайан баһаар бөҕө буолан онно Степан Николаевич онно туох самин стабилизация солбуйааччы кэлэн мунньах ыытта Оччотооҕу биллэн турар милиция начальнигын прокуратура уот буолла эһиги тугу үөрүүлдэ. Онно туһаҕас бэрсэн туохтан дьыала тэрийдибит диэммит онон тыыннаах хааллыбыт. Онтон аны биир кыһын туохха эмиэ обком чилиэнэ киһи буолла онон туохха мунньахха Туор улахан конференция обком райком конференция туһунан. Онно тылын эппитигэр кини тыаҕаастартан күрүлүүр киһи быһыытынан урут буоллаҕына Тааттам холкуос Таатталар икки эрэ совхозтаахтар. Холобур ким Петр Алексеев уонна ким туох Тааттар. Онно буоллаҕына сүөһүлэрэ ахсааннара ким Семен Гаврильевич сүөһүтэ буоллаҕына ыччат сүөһүтэ ким Бытык Николай Иван Васильевич Николаев сүөһүтүн 100 киилэннэн араанса. Аны хайа бутугуй уонна буолла ол гынан баран дьэ туох оччотооҕу көрүнньүк показуха хотонно адарай оҕуста. 2 миэтэрэ дириҥнэ хотон ону буоллаҕына тыа буол курдаттыы үрэн сүөһүлэрэ буоллаҕына туохтар диэхтэрэ буоллаҕына тоҥон өрө хааллар уонна тымныйан өлөллөр оттон уонна ынтах убаҕастарыгар буккуллан тимирэн ону буоллаҕына мин этэбин ол ким Степан Николаевич истэн трибунал олорор киһиэхэ мин тыл этэбин оччолор көмчү онно бу эксперимент Хайа муҥун барыахтааҕый бачча оччо улахан элбэх ороскуот тахсар онуоха бу Семен Гаврильевич буоллаҕын сүөһүтэ бу аҕыйах нэһилиэк уҥуор олорор сүөһүтүттэн 100 төгүл 100 киилэннэн эдэр ыччат сүөһүтэ кыра ыйааһыннаах уонна бу Семен Гаврильевич курупча туох оччотоо депутат диэн улахан киһи. Бу сүөһүтэ оннук үлэлэҕэ диэн критикалаатын дьоннор эдэллэр дьон. Степан Николаевич олох сөбүлээбэтэх, эйигин көрүгүн көрөр буолуохтаахтар диэн. Онтон ол кэнниттэн манна туох прокурордук мунньахтан кэлээт дьэ оччотооҕу Георгий Павлович Багынанов мин ити убайым онно кэлэн атак ыйытта аа ким Степан Николаевич сылдьыбыт үһү диэн аарытта диэн оччо туора диэбит буолуохтаах диэн ыйыттым быраатым хайдаҕа диэн ээ дьэ орто диэн сыана биэрбит онон фуу гынаммын атын туох онон бу Степан Николаевич дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн турар үчүгэйдик сыһыаннааҕа уонна үлэтигэр компетентная анты бу кэннэ суох буолбутун кэннэ Иван Васильевичтаах намнар кини дьонугар кэсэргэтигэр даан сүүһэ аҕалан биэрэн иннэ аны мээнэ ки онно олорбот онон бу улаханнык туох хаһаайыттары хайдах гыныахпыный аҕыйах да дьон ылыйы да барда быһыыла онон бэрт кыратык бу бу дьоннортон хырай көрбүт дьоннорум ити Валерий Теряев, Георгий Кардашевскай, Степан Николаев, Степан Николаевич атыттарын. Хомойуох иһин хойутаан төрөөппүн дьиэтиппэппин. Онтон ити Валерий Георгиевич туһунан бэрт кыратык этим, а то Никифоров иһин туһунан убайбыттан истэр этим. Кардашевскай өттө элбэхтик көрсүбүт киһи. Оны ити Валерий Георгиевич Павлов убайбар куруук сылдьар этэ. Кэллэҕин аайы кэпсэр уонна куруук дьэ бэйэ-бэйэлэрин хаадьылаһан үрдэх ордоохтук кэпсэтиһэллэр этэ. Ону өйдүүрбэр убайым Бүөтүр кинини дьиҥнээх поэт диир этэ. Бу кини биир ыстаракааны аахты даҕаны бу киһи поэта айылҕаттан айыллыбыт поэт буолара сонно тута көстөр диир этэ. Уонна ити сөҕөрө диэн ити манна эппиттэрин курдук кини хоһооннорун Иисус ааҕарын Сөҕөр этэ уонна хайгыыр этэ уонна кинини тырысынан хаадьылаан то Валерий Георгиевич билэргэ курдук эдэр эрдэҕинэ хуруйма кэнники элбэх туруйбатах ону аҕыйах хоһоонноох хата ама аман ойосус билиэм уода миэнэ элбэҕэ бэх хайдах барытын ааҕыахпын диэн кинини куруук хаадьылыыр буолар уонна биирдэ буоллаҕына хайын Намҥа булуҥҥа олордохпут ол кэлбитигэр дьэ убайым кэпсиир маннык балыктыыбын хаамай үчүгэй аһылык дьэ алыһар диэн баар диир ону дьэ ол Валерий Георгиевич аһатаары түүн 2 чаас саҕана ду быһыылааҕа таһаҥаспын Евгения Васильевна туруораннар омоһоохтон алыһар таһаараннар тиэргэҥҥэ ортотугар уот оттоннор онно алыһары үөлэннэр сиэбиттэрэ, аһаабыттара, көрүлээбиттэрин өйдөөн хаалбыппын. Онон Валерий Георгиевиһы кытта айар үлэтин иһин аҕыйахтык көрсөн кэпсэтиэрэ этибит ити 12 диэн булуок тылбааһын иҥин туһунан. Онулганан баран эдэр эрдэхпитэ биир көрүлүөстээх оҕуска көрсүһүүбүн өйдөөн хаалбыппын. Ону ону Дьокуускайга студияны ыһыртахпына хайдахтык көрсөн баран ол миигин кини ол көрө киһини оҕону эдэр киһи тугун окко Бүөтүр быраата диэн Туохтур буоллаа булуохтаах. Рестораҥҥа духанна дуу ыҥыран дьэ өр баҕайы кэпсэттибит, чэйдэстибит, ону ол ордохпун дьара киһибит кэпсээтэ. Дьэ бу манна Дьокуускайга кэлбиппэр оннук хоту рестораҥҥа олордохпор биир кырыһыбай баҕайы кыыс кэлэн хайа Валерий Георгиевич олорор эбиккин бүтэн кэккэлэ олорон кэбистин онуха мин бэйээх киһи сэгас гынаммын кэпсэтиһэммин дьэ ол кыыһы кытта батыһаммын онну манна өртүм үрдэх Элбэх уустук мүччүргэннээх сиһини кэпсээтэ, кэпсээтэ, онтон бүтэһигэр диэн этэр дьоҕол оннук ороҥҥо тиийбитим кэнниттэн дьэ кыыһым улаханнара бардым диэн баран тахсан баалла онтон эмискэ туран оронум эргичис гынна даҕаны бэйэм аллара умуһахха түһэр хааллым онно тыбыс тымны сыбыс сыгынньах киирэр киһи тоҥо сытар эбит дии дьэ киһи буоллаҕына эдэр уолум куттанаммыт буотун кулгаах буолан, сүрэх-харах буолан истэ даҕаны олоробут, онтон киһибит эттэ, дьэ онтон соһуйаммын уһукта кэллим дии. Ону папа сиргэ барып, ону күлэн күлэн алларастаабытын өйдүүбүн. Онон Валерий Георгиевич кирдик ити сүрдээх көрдөөх, нырдаах айылҕаттан айыллыбыт дьиҥнээх поэт этэ диибин. Кини туһунан биллэн турар элбэҕи суруйуохха, элбэҕи ахтыахха. Уонна кини кэриэстэбилэ биллэн турар саха норуотугар хаһан даҕаны умнуллуоҕа. Онон бу түмүкпэр ити бу бүгүн кэлбиппиттэн сүрдээҕин үөрэн астынан турабын элбэх билбэппин биллим, урут истибэтэхпин иһиттим. Онон итинник бу дойду, дойду дьонун кытта алтыһар үрдээх үчүгэй эбит. Онон бу дойдум дьонугар маннык ыҥырыылары, маннык көрсүһүүлэри ордук кэнники тириэдэр ыччаты ыытарга буолар биһиги. Кырдьаҕас киһи диэхпин ити бары арааһым хорохторум ииттин аҕалар быһыылаах онон кырдьаҕаспын ардыгар кыбыста-кыбыста кырдьаҕа. Онон биһиги эдэр көлүөнэлэргэ кырдьык элбэҕи кэпсиэхпитин наада эбит. Онон тэрийбит дьоҥҥо биир дойдулаахтарбар махтанабын уонна бу кэлэр Саҥа дьылга үөрүүнү, көтүүнү көтөллөнөн көрсүһүҥ диэн кэлэр сыл һылгы сыла дииллэр. Билэргэ курдук һылгы диэн сахаларга хаамай ытык сүөбүт, ону ол сылгыбыт сыла биһиэхэ. Үчүгэйи эрэ көтөҕөллө көтөхтүнэн бэрэмэдэйигэр дьолу-соргуну толору хааланан кэлиэхтин эһиэхэ барыгытын соргуну дьолгуну хоргуну туһаайдын диэн баҕарабын. Бары үһэх дьонноро кинилэргэ Улахан дьоннорбут үрдүк өһүөлээх, улахан билиилээх улуу дьоннор быһыытынан бары мунньустан кэлэн ытыктаан кинилэри уруккаттан билэн, үөрэтэн, хайдах олорбуттарын, хайдах ыйдыбыттарын, республикаҕа туох туһаны аҕалбыттарын барытын биһиги билэбит. Онон бу махталлаах дьыаланы тэрийбит дьоннорго улаханнык диэн аан бастаан махталбытын биллэрбит киһи маннык үтүө киэһэлэри бу маннык улахан толкуйдаах уонна суолталаах биэчэри оҥорбуттарыгар биһиги өссө төгүл махтанабыт кинилэргэ. Бу биэчэрдэр, конечно, бэйэ-бэйэбитин билсэн, оройуоммут дьонун ытыктаан, үүнэн эрэр элбэх талааннаах дьоннор, үөрэхтээх дьоннор республика дойдуларыгар хайа баҕарар оройуоттарыгар киирдэххэ, уруккуга эттэххэ, билим улуустарыгар киирдэххэ иһин биһиги Үөһээ Бүлүү дьонноро элбэх улахан дуоһунаска үлэлээн, хамнаан уонна биһиги көрүстэхтэринэ үөрэн-көтөн туран былыргыттан бу бэйэбит дьылга дылы ким хайдах сылдьарын, ким туох үтүөнү оҥорбутун, ким хайдах кэргэннэммитин, хас оҕоломмутун барытын ытан баран биир тиэрдэр. Ону таһынан бу биһиги, конечно, хас биирдии киһи үлэтиттэн, социальнай сфератыттан тутулуга суох. Биһи улуу дьоннорбутун билэр кыахпытынан биһиги инники барар олохпут көнө, сырдык уонна ситиһиилээх буолар. Мин бу алта саарын дьоннортон үһүөллэрин үчүгэйдик билэрим. Валерий Чиряев миигин үөрэтэн турар футбол оскуолатыгар саха тылын. Кини былыргы дьон күөргэн чаһылаах буолбута. Онно кини хатыҥыр хара көстүүмнээх, сиэрэй ырбаахылаах, дьэститин кэмигэр үчүгэй баатыр тарааммыт киһи саакка курдук өйдүүлэр баттан. Киирэн үчүгэй баатыр оруоһун саҕалаан барааччы. Ону буоллаҕына биһиги баҕар оччолорго мэлиттэ дьон буолуохпут. Араас кылаас ийэ тоҕус толороҕо, үстэ уоттаҕына. Ону мэликтээн тахтарына биир-икки тылынан кини саба хаҥнан кээстэҕинэ, икки-үс күнү уһаат күлбэ түөрбэх буолан хаалааччы. Кылааска мүһэллэрэх буолааччы. Онно сытыы тыллардаах киһи. Уонна кини баһылаан туран биһигини Ойуунускайы уонна улуу суруйааччылары бу особенно Федоровы оруһу суруйааччытын биһиэхэ куруук кэпсээн биһиэхэ хайдах эрэ кинилэри кыра эрдэхпититтэн билэр дьон курдук барыбытыгар ылыннарыылаахтык үөрэтэн кичэйэн барыларын кэпсээччи. Онно Ойуунускай туһунан улаханнык элбэхтик кэпсиирэ тоҕо бириэмэлэргэ бобуулаах быһыылаах.